Saya dari UNED Kampus Pasuruan. Di sini saya akan menerangkan tentang etika batuk. Mengapa etika batuk? Karena sekarang virus corona sedang menyebar di seluruh dunia termasuk Indonesia. Bagaimana cara mencegahnya? Yaitu dengan cara berikut. Pertama, tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu saat batuk atau bersin. Jangan lupa buang tempat sampah atau menggunakan lengan waktu batuk seperti itu agar virusnya tidak menyebar. Dan yang kedua, gunakan masker yang menutup hidung dan mulut seperti ini. Jika sudah memakai masker akan aman dari virus tersebut. Dan yang terakhir, jangan lupa cuci tangan Anda segera dengan air yang mengalir dan sabun atau dengan menggunakan hand sanitizer setelah batuk dan bersin. Nah, itu saja yang dapat saya sampaikan. Jangan lupa stay at home.